Nid yw Cymru ar werth! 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 Helo, croeso pawb, chi'n clywed yn iawn? Croeso i uned y Llywodraeth, diolch iddyn nhw am groesawu ni. Dwi'n mynd i gyflwyno ein siaradwraig cyntaf nawr. Mae Catrin, chi yn barod wedi clywed i canu, a diolch iddi am ganu ar draw at y stondin. Mae hi'n byw yn Aberdyfi, a mae'n rhan o'r grŵp ymgyrchu ar faterion tai, Siarter Cyfiawnder Cartrefi Cymru, felly croeso mawr i Catrin. Diolch yn fawr iawn pawb. Wel, dwi llawer yn hapusach efo gitar i cuddio tu nôl yn de, ond mae gen i cwpl o eiriau i ddeud. Felly, dwi'n dod o cymuned lle mae bron iawn 60% o adeiladu yn y pentra yn ailgartrefi neu'n cael ei gosod ar gyfer gwyliau. Bron iawn 60%. Yn y ha, da ni'n teimlo fel dieithiad yn y pentra fi'n hunan. Ac yn y geia, mae'r strydoedd yn wag a mae'r ffenestri yn dywyn. Yn ystod y cyfnod clo, nes i cwrdd â criw o bobl anhygoel dros Zoom, nid yn bersonol achos fysa hwnna'n anghyfreithlon. Maen nhw'n dod o hyd a led Cymru, fyny o Sir Fôn, lawr i Sir CYMRU a Caerdydd a pob man o llefydd. A ddaru ni cydweithio gyda'n gilydd a gyda wahanol grwpiau fel Cymdeithas, Undod, Sail, Dyfodol yr Iaith, Eicon Cymru, a ddaru ni creu rhywbeth o enw Siarter Cyfiawnder Cartrefi. Ac y syniad oedd yna gymaint o syniadau anghygoel am be fysa Llywodraeth Cymru yn gallu wneud i ddatrys yr argyfwng tai. A be ddaru ni wneud oedd cydweithio a tynnu'r syniadau yna at ei gilydd i arwy'n nhw i'r Llywodraeth. A dwi'n hapus iawn i ddeud, o'r diwedd, y well hwyr na hwyrach, Llywodraeth Cymru, maen nhw'n dechrau gwneud pethau. Maen nhw'n dechrau newid y gyfraith. Maen nhw'n dechrau rhoi trethu fyny. Maen nhw'n dechrau newid enw. Maen nhw'n dechrau rheoli tai ha a tai gwyliau. A mae hwnna yn gwneud wahaniaeth mawr, o fydd o'n gwneud wahaniaeth iawr, da ni'n gobeithio. Ond dwi eisiau sôn heddiw am rhywbeth chydig bach yn wahanol. Rhywbeth dwi wedi dysgu trwy y broses yn bod yn rhan o'r siarter. Dwi wedi cwrdd â bobl mor ysbrydoliedig. Bobl fel Chris Thomas, Aberteifi, bobl sy'n redeg, Cymru Bro, y Galeri, Menter Ogwen, bobl sydd yn newid pethau yn eu cymunedau, nhw'n hunan. A mae hwn yn peth allwn ni gyd wneud, a da ni yn wneud hwn yn Aberdyfi. A heddiw dwi eisiau gofyn i'r Llywodraeth i roi mwy o cymorth i ni fel cymunedau Cymraeg i peidio eistedd ar y pen ola, i ni sefyll fyny a newid a wella cymunedau'n hunan, achos da ni wedi bod yn aros amser hir i'r Llywodraeth gweithredu ar hwn, a fel di dweud, diolch am wneud o. Da ni wedi colli gymaint yn Aberdyfi. Da ni wedi colli'r doctor, da ni wedi colli'r deintydd, da ni wedi colli'r eglwysi a'r capeli, da ni wedi colli amryw o siopa, a rwan da ni ar fi'n colli ein swyddfa post a garej. A taid fydd ar i adeiladu'r adeilad nôl a dechrau'r canrif diwetha, so mae ychydig bach yn peth personol i fi hefyd. Ond yr unig pethau sydd ar ôl yn Aberdyfi ydy
neuadd y pentre ar swyddfa post. Da chi'n bod pan oedd mam yn yr ysgol yn y 50au, oedd na 2 ysgol gynradd yn Aberdyfi, efo dros 100 o blant. Pan o'n i yn yr ysgol, yn yr 80au, oedd na 1 ysgol gynradd, efo tua 30 o blant. Rwan, heddiw yn Aberdyfi, does na ddim ysgol gynradd o gwbl. Dim un. Hoelen yn arch ein cymuned oedd hynna. A mae yna tua 10 o blant oedran ysgol gynradd rwan. Mae calon pensiynau di mynd. Pan da chi'n cael ysgolion, da chi'n torri allan calon pentre. Ond mae o'n mor trist. Ar safle'r ysgol rwan, lle oedd yr ysgol, mae yna tai fforddiadwy a mae hynna'n well na ddim byd. Ar safle y swyddfa post rwan, yr unig cynigion maen nhw wedi gael gan bobl sydd eisiau brynu'r safle ydy i fflatno'r lle a creu tai marchnad agorad. A be fydd y tai yma? Ailgartrefi neu lle fydd i bobl mynd ar wyliau. A da ni ddim angen mwy o rheini yn Aberdyfi. Be da ni angen ydy pres. Pres gan y cymorth gan y Llywodraeth i alluogi cymunedau fel Aberdyfi prynu calonnau ein pentrefi a trefi ni i gwneud yn siŵr da ni'n cadw nhw'n saff mwyn ein plant, mwyn y dyfodol ac mwyn dyfodol yr iaith Gymraeg. Does neb yn gwybod cymuned yn well na'r bobl sydd yn byw yn y cymuned yna. A be mae'r Llywodraeth, yn fy marn i, angen wneud ydy sgwrsio gyda ni, trafod gyda ni. Da ni angen cael bobl at ei gilydd a deud wrth y Llywodraeth be da ni angen. Da ni angen cymorth, da ni angen pres, ac efo y Llywodraeth yn cydweithio gyda'n gilydd yn rhannu syniadau allwn ni newid pethau i ni'n hunan. Diolch am wrando a mwynhewch yn Eisteddfod. Diolch yn fawr iawn i Catrin. A gai groesawu nesaf te, Mary Hughes, fydd hi'n gyfarwydd i nifer ohonoch chi fel rhywun sydd â chymaint o brofiad yn y maes yma. Mae hi'n cadeirio fforwm iaith Sir Gar ar hyn o bryd ac yn gweld effaith y problemau yn ein system tai ar lawr gwlad. Felly, croeso mawr i Mary Hughes. Gai ddechrau trwy ddiolch i Cymdeithas yr Iaith am eto creu cydwybod. Dwi'n sefyll fan hyn oherwydd rhai wythnos yn ôl weles i bapur dy Sul Prydeinig yn dweud bod Llandeilo y lle gorau i fyw yng Nghymru. O'n i'n falch, ond o'n i'n benwan. Achos dwi'n nabod gymaint o bobl ifanc ac ni wedi clywed llais Cai Phillips heddi o Sir Gar. Dwi'n nabod gymaint o bobl ifanc fysa wrth i bod yn byw yn Llandeilo. Fysa canoedd, degau a chanoedd o bobl ifanc wrth i bod yn gallu dod nôl i'w hardal ei hunain, i weithio, i fagu teulu, i gynnig gwasanaethau, i ffarmo'r tir, neu jyst edrych ar god. A dyna pam dwi'n sefyll fan hyn. I ni wedi sôn am yr argyfwng tai yng Nghymru ers degawdau. Dwi yn cofio yr ymgyrch tai y gwaith i gadw'r iaith yn y 70au a'r 80au. Mae'r her, mae'r challenge yna o hyd. Falle bod ni wedi ateb rhai o'r heriau o ran gwaith. Mae yna fwy o swyddi. Ond does na ddim cartrefi'r bobl hynny sydd o fewn y swyddi yna i fyw ynddo. Mae'n torri'n nghalon ni. Dwi yn cerdded trwy Llandeilo, dwi'n gweld arwydd ar werth yn mynd i fyny un diwrnod. Mae wedi mynd erbyn y diwrnod ar ôl ni. Ac amryw o'r cartrefi hynny a cartrefi o'n nhw yn troi yn Airbnbs. Dwi'n teimlo nawr, sneb yn esgus bod ymyrryd a rheoleiddio'r farchnad dau yn rhwydd. Dyn ni ddim yn ffylied. I ni'n gwybod bod hi'n anodd, ond dim dewis gyda ni.
Fel dywedodd Wallace yn gynt, allwn ni ddim dibynnu ar y farchnad dau gyfalafol i sicrhau cartrefi ein pobl ni yng Nghymru. Mae rhaid i ni ymyrryd. Mae rhaid ni fod yn ddewr ac ymyrryd yn y farchnad dau. Sdim dewis dy ni. Wrth sôn am dau a ffermydd a thir, mae rhaid ni gofio hefyd, mae'n nid brics a mortar ni'n sôn am. I ni yn sôn am gartrefi, i ni'n sôn am bobl lle gall, am lefydd lle gall pobl sydd yn mynd i gynnal yn ysgolion ni, a ni newydd glywed am ysgolion yn diflannu yn pentrefi yn trefi ni. Cynnig yn gwasanaethau i ni, boed hynny yn gwasanaethau iechyd, gofal, heddweision, pobl tân, y pobl yna sy'n cynnal cymunedau, cadw nhw yn fyw. I ni'n sôn am gartrefi i'r bobl hynny. Nid just brics, nid just mortar. Dyna be ni'n sôn am. Nawr, dwi'n hefyd yn cydnabod fod Llywodraeth Cymru wedi dechrau cymryd camau tuag at gwynebu y sialens yma. Camau dwi'n eu canmol nhw'n wneud. Dwi hefyd yn hollol ymwybodol gyda nhw ddeddf llesiant y dyfodol i bod nhw yn poeni am yn dyfodol ni fel Cymru. Ond y rheswm dwi'n sefyll fan hyn heddi yw mae'r argyfwng yma yn digwydd o'n cwmpas ni, a beth sy'n poeni fi fwyaf yw bod argyfwng yma yn dwysau. Mae yna lot o sôn am yr hinsawdd a'r ymgylchedd, ac ni'n sôn bod yn 5 munud i 12 ar y hinsawdd a'r ymgylchedd. Yn anffodus, mae'n 5 munud i hanner nos ar sawl un o'n cymunedau ni. Dwi yn gyrru trwy pentrefi, a dwi wedi gyrru o Landeilo heddi lan i fan hyn, a gweld pentrefi heb gapel, heb siop, heb dafarn, heb ysgol. Hynny yw pentrefi sydd bron yn bodoli fel cymunedau. Siwt i chi'n bodoli heb yr ysgol, heb y siop, heb y capel, heb y dafarn? Dwi ddim yn gwybod. Dyna yw'r her i gael y bywyd na nôl i'n cymunedau ni. Mae'r cloc yma, sy'n ni'n dweud, mae 5 munud i hanner nos arno ni, ar sawl un o'n cymunedau ni, ac os rhywbeth mae nes at hanner nos yn rhai yn pentrefi ni. So beth ni'n gofyn i Llywodraeth Cymru i wneud yw symud yn gloi, ond symud yn radical. Dyw camau bach arbrofol yn ambell i gymuned ddim yn ddigon. Dwi hefyd yn poeni bod yna dueddiad i weld hyn fel problem mewn ambell i ardal yn Cymru. A dyw hynny ddim yn wir, fel ni'n gweld o'r enwau fan hyn. Dwi'n gweld Pencar fan hyn ymlaen, ardal dwi'n nabod yn dda. Mae hon yn broblem i Gymru gyfan. Mae'r cloc ma'n tician, a mae'n tician yn gynt ac yn gynt. Llywodraeth Cymru, byddwch yn ddewr, mae gyda chi y darnau o'r jigsaw i greu y newid. Ac os yna newn ni fe nawr, bydd hi'n rhy hwyr mewn 5 mlynedd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i Mary, a diolch yn fawr i'n holl siaradwyr ac i'r trefnwyr o'r rali heddi. Neges gryf iawn fyna gan Mary a phob un o'n siaradwyr. A fi'n meddwl bod y Llywodraeth yn gwrando arno ni, a byddwch chi'n gwybod hynny achos bydd nifer ohonoch chi wedi bod yn rhan o'n ralis nid yw Cymru ar Werth dyn ni wedi bod yn cynnal dros y flwyddyn diwetha. Mis Gorffennaf y llynedd, buon ni ar argae Tryweryn i dynnu sylw at y bygythiad presennol i'n cymunedau ni, nid trwy orfodaeth swyddogol i adael, ond trwy rym y farchnad dau. Yna yn y gaeaf, ethon ni at y Senedd i gymryd ein neges at sedd ein democratiaeth ac i dynnu llunyn rhwng ffawd ein holl gymunedau yn y prifddinas a gweddill y wlad. Yna yn mis Chwefror, gorymdeithio ni o safle cyntaf protest Cymdeithas yr Iaith ar Bont Trefechan i swyddfeydd y Llywodraeth 60 mlynedd ers darlledu Tynged yr Iaith. A diolch i'r ralis yna, a diolch i'r holl bwyso sydd wedi bod ar draws y wlad, dyn ni wedi ennill sawl un o'n galwadau ni.
Ni di ennill y grym i gynghorau sir osod cap ar nifer yr ail dau a llety gwyliau mewn cymuned. Ni di ennill ymrwymiad i dreth ar dwristiaeth. Ni di ennill y gallu i gynghorau sir roi cyfyngiad cynllunio ar newid defnydd ti i fod yn ail dŷ neu lety gwyliau. Cynllun trwyddedu newydd i reoleiddio llety gwyliau a threth cyngor uwch ar ail dau. Mae'r reina yn bolisïau yn cael ei ystyried yn lot rhy radical dim ond rai blynyddoedd yn ôl, ond diolch i ymgyrchu, mae nhw nawr yn bolisi glad. Ni sydd wedi creu'r newid yna. A nawr, mae'n ddyletswydd a mae'n gyfrifoldeb ar awdurdodau sir, awdurdodau lleol, ledled Cymru i wneud y defnydd llawn o'r grymoedd newydd yna sydd gyda nhw. A byddwch yn sicr bydd Cymdeithas i'r Iaith yna yn cadw llygad barcud arnyn nhw i sicrhau taw dyna be maen nhw'n wneud. A dyna pan fi'n falch o gyhoeddi heddi, bydd ein rali nesaf yn Llangefni ar yr ail o 15 o Fedi, a fydd hynny yn canolbwyntio ar galw ar gynghorau i wneud y defnydd llawn o'r grymoedd yna a chymryd yr awennau i wneud gwir wahaniaeth i'n cymunedau ni. Achos dyn ni'n gwybod bod y mesurau yna ni di ennill yn rai fydd yn gwneud gwir wahaniaeth yn ein cymunedau ni sy'n cael ei effeithio gan dau haf a llety gwyliau ac ail dau. Ond mae angen mynd ymhellach ac mae angen anelyn uwch, achos dim ond un rhan o'r broblem yw ail dau a llety gwyliau, a dim ond symptom ydyn nhw o salwch lot dyfnach yn ein system tai. System sy'n trin lloches fel ased yn lle angen sylfaenol, a lle mae'r farchnad ond yn rif i'r cyfoethog. A dyn ni'n gweld effeithio hynny ym mhob ran o'r wlad, fel dych chi'n gwybod. O'r bobl ifanc yng Ngheredigion sydd ddim yn gallu fforddio tŷ yn eu tre nhw achos mae pobl gefnog wedi symud fyna i weithio gartre, i'r teuluoedd yng Nghonwy sy'n cael eu prisio allan gan bobl yn symud i'r ardal i ymddeol, ac i'r bobl yng Nghaerdydd sy'n methu fforddio eu biliau a'i rent nhw yn codi ar yr un pryd ac yn wynebu digartrefedd o ganlyniad. Nawr, dyn ni wedi clywed gan y Llywodraeth heddi rai o'i cynlluniau pellach nhw i fynd i'r afel ar broblem yma. Ond, nid comisiwn, nid cynlluniau gwirfoddol a nid mesurau i rai ardaloedd yn unig sy'n mynd i ddatrys y broblem yma i bob cymuned. Dim ond deddf eiddo sy'n mynd i wneud hynny. A felly dyna pam dyn ni yma heddi i adeiladu ar be ni di ennill hyd yn hyn a galw ar y Llywodraeth i gyflwyno deddf eiddo fydd yn cymryd y system tai a chynllunio allan o ddwylo'r farchnad rydd a'i roi o dan reolaeth democrataidd ein cymunedau ni er mwyn datrys y broblem yma o'r diwedd ac i bob cymuned yng Nghymru. Bydd hynny'n ddeddf fydd yn cynnwys ymysg pethau eraill, reoli prisio tai a rent a newid y diffiniad o di-fforddiadwy, cryfhau hawliau tenentiaid, rhoi blaenoriaeth orfodol i bobl leol yn y system tai, sicrhau bod ein holl dau yn effeithlon o ran ynni a democrateiddio'r system gynllunio. Ac yn y cyfamser, fel mater o frys, mae angen i Llywodraeth Cymru gadw at ei gair nhw a chyflwyno gwaharddiad a droi allan difau, achos mae'n warth. Taw Cymru yw'r unig gwlad ym Mhrydain sydd ddim yn mynd i amddiffyn tenentiaid yn y ffordd yna pan mae costau byw a rent yn cynyddu'n aruthrol. Dyn ni'n gwybod y ffordd ymlaen, yr hyn sydd ei nawr yw'r dewrder gwleidyddol yna i gymryd y camau nesaf. Achos nid trychineb naturiol yw'r argyfwng tai na bai unigolion a'n canlyniad i benderfyniadau gwleidyddol. Penderfyniadau dyn ni'n gallu newid trwy ymgyrchu, cydweithio a gweithredu, sef yr un ffordd dyn ni wedi ennill unrhyw beth erioed. A bydd rai ohonoch chi falle'n gwybod taw heddi y 4 o Awst yw penblwydd Cymdeithas yr Iaith, ac eleni mae hynny'n nodi 60 mlynedd yn union ers i ni gael ein sefydlu. A mae lot
wedi newid ers hynny. Ond os oes yna un peth dyn ni'n gwybod sydd wedi aros yn gyson, wneith y bobl yn yr uned yma ddim wneud yr hyn sydd ei angen ar ein iaith, ein cymunedau, na phobl gyffredin Cymru, oni bai bod ni'n sicrhau hynny. A dyna beth sy'n rhaid i ni wneud. Digon o golled, digon o dderbyn dirywiad fel rhywbeth anochel, a digon o deimlo'n ddirym wrth i ni wylio un gymuned ar ôl y llall, a phopeth sydd â gwerth uwchlaw arian yn cael ei aberthu o flaen ein llygad ni er mwyn wneud elw i leiafrif. Digon. Does dim rhaid i bethau fod fel hyn, mae gyda ni'r atebion ac mae gyda ni'r ewyllus. Felly, ymaelodwch â Cymdeithas yr Iaith a chymrwch eich lle chi yn y frwydr hon ym mha bynnag ffordd allwch chi. Achos mae'r frwydr Gymraeg wedi bod yn frwydr dros ein holl gymunedau ni erioed. A thrwy ei ennill hi, mae allan ni greu gwlad gyfiawn. Gwlad sy'n eiddo phobl a neb arall, gwlad lle mae pobl gyffredin yn gwneud y penderfyniadau dros dynged eu cymunedau, a gwlad lle mae cartref i bawb a chymunedau cryf Cymraeg ym mhob man. Ar ôl 60 mlynedd, mae'r frwydr yna yn sicr yn parhau, ond mae yn frwydr ni'n gallu ennill, a gyda'n gilydd dwi'n ffyddiog newn ni. Mae'n bleser gen i gyhoeddi bod y prif weinidog ei hun wedi bod yn gwrando ac yn gwylio'r rali yma wrth i ni barhau. A mae eisiau dod i ddweud gair i chi, felly rhowch groeso cynnes i'r prif weinidog Mark Drakeford. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod yma heddiw. Dwi wedi bod yn gwrando yn astyd ar dadleuon heddiw o'r bobl ifanc, a hen bobl, ac wedi dod i gasgliad mae un ffordd yn unig ymlaen sydd, a hynny yw trwy cyflwyno deddf eiddo i Cymru. Dwi eisiau gwneud hyn, ond dim ond un ffordd dwi'n mynd i wneud hyn, a hynny os ydych chi yn parhau i bwyso arna fi i wneud hynny. Neu na i ddim. Felly dewch i langefni a gweithwch gyda'ch cyd-ymgyrchwyr. Nid yw Cymru ar werth! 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 Diolch yn fawr. Gan bod pen-blwydd y Cymdeithas yn 60, dwi ar ddeall bod gyda nhw gaws ar y stondin. A gwyn. Felly efallai byddai'n galw ac ymuno gyda Cymdeithas yr Iaith heddiw. Diolch o galon i chi gyd. Diolch yn fawr iawn i'r prif weinidog am ei eiriau yna ac am ddymuno pen-blwydd hapus i Gymdeithas yr Iaith. A fel clywsoch chi wedyn, mae gen ni parti ar y stondin am 4 o'r gloch. Felly dewch draw, ymaelodwch os chi ddim yn aelod yn barod. Ond nawr, dyn ni'n mynd i orffen y rali trwy adael neges gyda'r Llywodraeth. Felly gall pawb fan hyn sydd gyda enw eu cymuned gyda nhw, allwch chi ddod â nhw lan i'r blaen, please, a newn ni basio nhw i'r Llywodraeth, fel bod nhw'n sicrhau bod nhw'n gweithredu ar bydd ein holl gymunedau ni, a sicrhau cartref i bawb ym mhob cymuned.